Tshwm sim tshooj 13 nqi 17 hais li no: Lub hom thawj ntawd yog tus tsiaj ntawd lub npe. Yog leej twg tsis muaj lub hom thawj ntawd lossis tsis muaj cov lej xam phaj uas qhia hais tias yog tus tsiaj ntawd lub npe, ces tus ntawd muas tsis tau lossis muag tsis tau ib yam dab tsi hlo li. Lub hom thawj ntawd yog hais txog peb tug lej rau lossis 666. Lub hom thawj ntawd yog tus tsiaj ntawd lub npe. Tsis tau txhais hais tias tus tsiaj ntawd lub npe hu ua peb tug lej rau lossis 666. Thaum lawv hu tus tsiaj ntawd lub npe, lawv yuav tsis hu hais tias 666, thiab lawv yuav tsis hu hais tias peb tug lej rau, tab sis lawv yuav hu hais tias Vajtswv. Vim li cas kuv ho hais tias lawv yuav hu nws ua Vajtswv? Vim rau qhov Vajtswv txoj lus ntawm no hais tias lub hom thawj ntawd yog tus tsiaj ntawd lub npe. Tej tub txawg tub ntse sab Vajtswv txoj lus luag ntaus nqi peb tug lej rau no li no: Tus lej rau hauv Vajtswv txoj lus yog siv rau tib neeg, rau qhov Vajtswv tsim tib neeg rau hnub rau. Tus lej peb yog siv rau Vajtswv, hais txog Vajtswv vaj peb leeg. Ces peb tug lej rau ntawm no, nws yog lej rau thiab nws muaj peb tug, txhais hais tias ib hnub tom ntej no yuav muaj ib tug tib neeg sawv los ua Vajtswv. Mas nqi Vajtswv txoj lus ntawm no hais tias lub hom thawj ntawd yog tus tsiaj ntawd lub npe, mas tsis yog lawv hu raws li peb tug lej uas yus qhov muag pom, tab sis lawv hu raws li lub ntsiab lus uas raug zais nyob rau sab hauv lawm. Yog peb saib Vajtswv txoj lus saum toj los mus, mas peb yuav pom hais tias tus xib hwb cuav uas yog tus tsiaj tawm hauv av los, nws yuav yuam kom tib neeg pe tus tsiaj uas yog tus tawm hauv hiav txwv los uas yog thawj tus tsiaj. Nws yuav yuam tib neeg puab ib tug mlom uas zoo li thawj tus tsiaj ntawd rau sawv daws pe. Yog leej twg tsis kam pe mas yuav muab tus ntawd tua pov tseg, rau qhov hais tias thawj tus tsiaj uas tawm hauv dej los tus ntawd dhau los ua Vajtswv lawm. Kev uas zwm peb tug lej rau ntawd lossis zwm 666 yog kev lees txais thawj tus tsiaj ua yus tus Vajtswv. Yog li ntawd qhov ntawm no Vajtswv txoj lus thiaj li hais tias yog koj zwm peb tug lej rau ntawd ces koj tsis yog Vajtswv tus neeg, vim rau qhov koj lees nws ua koj tus Vajtswv. Koj tso koj tus Vajtswv uas koj ib txwm ntseeg ntawd tseg, koj tso Tswv Yexus tseg. Tab sis yog koj tsis zwm peb tug lej rau ntawd, nqi Vajtswv txoj lus no hais li no: Yog leej twg tsis muaj lub hom thawj ntawd lossis tsis muaj cov lej xam phaj uas qhia hais tias yog tus tsiaj ntawd lub npe, ces tus ntawd muas tsis tau lossis muag tsis tau ib yam dab tsi hlo li. Yog koj tsis zwm mas yuav muaj yam uas tsis zoo los raug rau koj thiab. Vajtswv txoj lus hais tias koj yuav muas tsis tau, xws li tias koj yuav yuav tsis tau ib yam dab tsi, thiab koj yuav muag tsis tau ib yam dab tsi hlo li. Txawm yog ib lub qe, ib pob qhob noom, ib ce tsoo hnav los koj yuav muag thiab koj yuav yuav tsis tau hlo li. Vim li cas koj tsis zwm peb tug lej rau xwb es koj ho yuav muag tsis tau thiab yuav muas tsis tau? Muaj txoj kev xav thiab nkag siab li no los lawm hais tias lub sij hawm tom ntej uas peb tug lej rau no los txog, mas lub ntiaj teb no yuav vam meej heev lawm. Luag yuav tsis siv nyiaj daim, yuav tsis siv nyiaj ntawv lawm. Luag yuav muab peb tug lej rau ntawm no coj los tswj ntau yam hauv lub ntiaj teb no. Yuav tswj sab nyiaj txiag tib si, koj muaj nyiaj tsawg thiab muaj nyiaj ntau npaum li cas los xij, luag yuav muab nkag tag nrho rau peb tug lej rau uas raug zwm ntawm koj sab tes xis thiab zwm ntawm koj hauv pliaj. Koj mus yuav ib yam khoom dab tsi los luag yuav muab koj sab tes lossis koj lub hauv pliaj coj mus twb qhov ntawd es yuav tawm koj tus lej nyiaj los ces luag yuav ntaus hais tias koj yam khoom raug nqi npaum li no, ces luag yuav txiav koj li nyiaj tawm mus them koj yam khoom xwb. Yog li ntawd cov tib neeg uas tsis zwm peb tug lej rau ntawm no thiaj li yuav tsis tau khoom thiab muas tsis tau khoom hlo li. Tab sis yog peb ho zwm mas yuav ua rau peb muag tau khoom, peb muas tau khoom. Tab sis Vajtswv txoj lus hais tias yog peb ua li ntawd mas Vajtswv yuav tsis yuav peb, vim rau qhov hais tias peb lees txais tus tsiaj ntawd ua peb tus Vajtswv lawm. Rau qhov peb tug lej rau ntawd lub ntsiab lus yog li pas tas kuv hais ntawd hais tias yuav muaj ib tug neeg sawv los ua Vajtswv. Kev zwm peb tug lej rau, qhov ib yog lees txais nws ua yus tus Vajtswv. Qhov ob, peb tug lej rau ntawd luag siv tswj lub ntiaj teb no lawm rau sab nyiaj txiag tib si. Koj tsis zwm koj thiaj muag thiab muas tsis tau ib yam dab tsi hlo li. Zaj uas kuv tham hais txog peb tug lej rau lossis Tshwm Sim tshooj 13 nqi 17 los xaus li no xwb. Ua tsaug ntau.